ARSO edde ARA mazé hátiyar dóijje dé Rohingya báiyain ókkol, tuáñra Rohingya koumor hókolla hátiyar dóijje dé óine, óide óite gile ehón sóiyi thaim. Aizogói moidanor bútore ARSA Al Yakin loi miliyóre koumolla ham goró, koumoré basailó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Decór bútore edde baáre asó dé mor Rohingya bái boináin ókkol. Añára Rohingya ókkolor hálot niyomor baáre hóraf ói aiyér. Añárar bekosúri Rohingya maa boináin, baf báiyain ókkol nahókkot kafer ókkolor zulúmor cíkar boner. Militeri ya Mog bagi dinú dhaáiye añára Rohingya musolmanor cantire nosár. Bos tará dunú dhaáiyor afosot fitna óileyó, dunú dhaáir moksód óilde añára Rohingya zatire Arkanor zominottún hótom gorón. E hotágan añára fura Rohingya koumottún buzí faronnán beci zoruri. Ehón Arkanor zominot mazé din bodin añárar koumoré Mog bagiye mari féler, añárar maa boináin ókkoloré zená gorér, zulúm ottisar ókkol gorér, gór ókkol furai di féler, manúic ókkoloré farattún niyolai der, malfottoró asé dé íinoré lutfat gorér, farat mazé asé dé gorib gonda bekosúri Rohingya ókkolottún zur gorí thiañ lor, bekosúr Rohingya baf báiyainore dóri loizargói, ar wafes nuaiyér, baijjai baijjai mari féler, gura gura fata hoicca fuain ókkoloré dóri dóri loizai iccá sára Mog bagir dhaáiyot golabar. Dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi Mog bagiyó marer, militeriyó marer. Dinú dhaáiye mili añára Rohingya koumoré hótom gorér. Ehón Arkanot mazé asé dé Rohingya musolmanor zan edde malor honó kimot nái. Mog bagi edde militeri ókkole Busidongor Rohingya musolman ókkoloré laráir dhál hísafe estemal gorér. Foittó thone thone, foittó fara fara, zere añára Rohingya musolman ókkol asé, hére musolman ókkoloré, bekosúr musolman ókkoloré kosúr di di erzam lagai, óiya noóiya erzam lagai, musolman ókkoloré loizai loizai maçal gorí féler, zogorái der. Héndilla Mondu Abbujja farat fañs zon Rohingya dóri loizai zorgorái diyé, zorgorái di félaiyé. Héndilla Coktor mazé loizai zogorái der, Busidongot mazé zogorái der, Mondut mazé zogorái der. Fottí zaga zaga añára Rohingya koumoré target goríyoré, bekosúr Rohingya ókkoloré kosúr ekkán banai diyoré, loizaiyóre zorgorái der. Ó mora doijja 40 lak Rohingya bái edde boináin, añára endilla gorí nizam mari sai táile ham óibo né? Añárar koumoré basaibólla añárattún hók asé. Añára ze ziyót así híyot gúm zai táile ham noóibo. Koum hálak ói zargói, basaibólla kucíc goró. Hone hoódde añára Rohingya koumottún zalem ókkolor zulúmor hélaf tíyai larái goríbolla bol nái buli. Añárattu asé dé bollún Arkan azad gorí aró basibó. Bos, añára beggúlun ettefak ói zai, alok alok ar notáikkum. Báiye báiye miliyóre ham goró, báiye báiye afosor mazé fitnare hótom goró. Ó Rohingyar namor uore hátiyar dóijjo dé ARSO báiyain ókkol, ARA r báiyain ókkol, tuáñra beggúlun gollot rastaré eri di aiyó, Abu Ammar Jununir andare koumolla ham gorógai, hókkor dái ARSA Al Yakinor loi miliyóre ham gorógai. Añára beggúlun ek bái loi arek bái Rohingya koumor moksódolla ham goró. Rohingya koumoré basailó. Tuáñra Mogor loi mili faribá, militeri loi mili faribá. Honókiye tuáñrare cánti nodibó, bólke mouka loi loi mari mari hótom goríbou, hótom gorédde asé. Añára ettefak óile Mog bagi ar militerir bafottún oddó Rohingya koumoré sólam gora foribó. ARSO edde ARA mazé hátiyar dóijje dé Rohingya báiyain ókkol, tuáñra Rohingya koumor hókolla hátiyar dóijje dé óine, óide óite gile ehón sóiyi thaim. Aizogói moidanor bútore ARSA Al Yakin loi miliyóre koumolla ham goró, koumoré basailó. Aiyó añára beggún ek ói zaigói ehón. Aiyó Abu Omar Jununir andare koumolla ham gorógai, hókkor dái ARSA Al Yakinor loi mili ham gorógai. Aiyó añára beggúlun ek ói zaigói ehón.